12 finalistek a právě teď začíná promenáda v plavkách. Daj do toho všetko. Prepačte. Daj do toho všetko. Ako by to bol posledný den tvojho života. Katrin Krunk. Monika Turovčanová. Číslo 2 Beata Lutnerová. Číslo 3 Lucia Labajová. Číslo 4 Iveta Dubinská. Číslo 5 Erika Vitruberová. Číslo 6 Gabriela Kopecká. Číslo 7 Sandra Rybárová. Číslo 8 Agáta Horská. Číslo 9 Ilona Potočná. Číslo 10 Valeria Hajdinová. Číslo 11 Linda Mackovičová. A číslo 12 Petra Tomanová. Tohle byla letošní promenáda v plavkách a váš potlesk patří 12 finalistkám.